Don rap atum lapen kethek kere atum. Labangso alamarjan lake neli kasemar tap chot dei ho lapen ning che-oi nangne. Lapen la ili Karbi Anglong along keklem kedam atum sitame mesenlo, klembomlo, dambomlo, mepiklo lapen Karbi Anglong ta non ke develop piklo. Bonsitame la adohok atum election campaign ahut rat atum aphan kethan tekang lapen kechak tekang alam chak kachepapleng ple apotsi neli labangso video kesemar chot dei ho. Lapen neli jongsi labangso video kesemar along kechokche do pulote, ning aklong pen nangtum along diya nangchehanglo dei ho, kardom. Lapen labangso video ke nangtum serious en igri dei. Labangso video ke lapu kangnek itau aphan chot dei ho ante, kardom. Ba, komarli non malom kaphang ok lit chelo ko di. Lit che tema ko, non malom ke anerlo ta ding len lo ko. Non ephrang ke anerlo sini sini langroi long lang acharnim apor nanglelo komarli. Lahelo tiko jubu, penang ke lang charnim sop nang ko phang ok pik non ateng te. Ahok lo komarli, lang charnim sop nang dum pathu sop nang ko penang ke. Anta kopong jong nang e. Arlo penji isi lang nangchondun plung iti ko nang e. Tiko monita. I ka, la nephan nang nek chot chot nai. Chu, neng kaphang ok re hui atum lang singlu hur hur he. Laso jangja amu cheparang ave nang ning dolang bo. Inti kami ta amu cheparang ave pik lang arlo si phepuk pang pang nim phrui ti la. Lang tha kopong jong la-an alon ave he chingnek hai lang mati ko anta. Do jani di jibu, lahai ke enjoyment lo, entertainment lo. Entertainment ke hubre si, nang kephe kanem thu ani tu sing nim dun nang re di lo ko, kephe le kanem thu thu ko monita. Iti ka, kephe kanem thu ong ong la lang long phepuk lote hala lang ok atum ta ning lang bong pang titi ke. Chok pa juhu nephan te nang pure nang nilke. Oi, Pongjong. Oh, jangja. Laso jubu ke penang ta lang singlu sop nang pu jongjong tiko nang ta sini lo ke. Jangja ning nang pabang rin ko ingdeng tung re mon ke. Ingdeng tung re pagoi lo kangnek masi lo. Kopi ason si nang kangnek kangtung iyare ma ke. Nangphan lo ko nang kangnek kangtung ke. Ma tu nang lang ning si vek lang pe ta ekdom nang kevek dun dun chiting lap titi ke. Anta ke puke lang vek sop nang dong tiko. Puke lang nang kebong dun long long siam ni te. Aho mala chunding lo boko. Laso monit lang janghoi ma, amek nangpalo o de ko. Chethan si jok lo lalo, amek nangpalo o de nente kaphere ko. Chok lo komarli neng nek chare ne ta penang neng the lang vek pathek vek pu. Penang ta choneng ason lang nang singlu dun ahut lang jangji mat mat ason pulote he. Langroi adung thengpi arong along ason rusit kok long noi. Anke ihinat arusit ke nangpok long chekok dong ra anle lang nangchondun non nang ke. I, la ta karnuk arke nangdun nangne tiko Pongjong. La osomar atum sala kangtai long arte plak plak la lang chingdun non nang ke. Ta, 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 chalo ta pini nangtum kapaila ta neng nek choi de nu, chalo des ta neng nek re nu. Ne tika jibu lahai ke fun time with friends pulo. Komarli hamo ta meeting dodun rong nang da. Kopi a-meeting ma ke? Kopi a-meeting lang mati. Nang ta chini melo ke election nangkele lo ke. Lahai political party atum election nangle dapo lelo. Rong atok atok nang humri pangcheng lelo ko lahai atum. Avelo jibu hu penang an lam chebai than tekang lepo ko. Rong asor atum ke ludun lepo e komarli. Oh. Da komarli thuno ahom ta meeting dodun rong nang da. He? Meeting dodun rong nang? Nang phudong karting avi ma ko jangja. Tika monita, ningje tap ningje phure ko, hi ko dun nangne. Bai komarli, enjoyment aphan tiko judun nang da. Dei ko jangja, bang lam chebai nangthan tap nangthan phrule karjudun are le kopisi enjoyment lo ingme. Tika ahok mata, la lam chebai sai debo, la nangpadok tap nangpadok phru alam lokpo. Lahenlo ti komarli, itum aphan ko-an nangpaluji aphan bor-i ma lale lang nang diko. Itum aphan ko-an ma lam chebai nangthan tekang un arjudun nang ko da. Dako ahom ta lang nang da, arjudun nang ko. Ko-an ma lai mek reng lor nangpachebai tekang un da arjudun nang. Dako ahom ta arjudun nang da. Ko-an ma latum nangpachebai tekang un ko lang nang da. Da de ke dam asilo. Ba, komarli nangtum arong ke bang ethom vet ma ko arleng kedo. Sir, bang ethom vet, la-an atum ke bang rit dam lap e sir. Oh, rit dam lap ha, ai, lahai atum meeting lo nangchetong aning mati la ho. Pu ke bang erong asor ke, nangchepaludunde, apor nangchepadamdunde pusi kevang vangvelo. Kopi pu ha ko jirpo? Ini ti sir, nanglitum party pahai nang pusi sir. To komarli, sir party pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Oh, ho, ho, to, to, choro parlo, choro parlo. To ante, pini a-meeting pangchenglo nang ma ho? To sir pangcheng noi, karjuji aphan ready dinglo sir. Hei, ko jirpo, nephan ke sir pu nanghan nelo ti. Ik pu nanghan thang thelo, itum ke korte muti ateng no chinghon se roi nangpo Karbi jan ke ho. Ante sir kopi apotlo chumolon ne, neli pai keso ahut nangli belong tangka nangchohang ahut ke nangli tangka nangrapdunde ke sir. Lama, laso ke ne ta tangka kom re ke ko. Ante sir neli tangka nangchohang aphan vangde pen puthot arni ke nangli longle chiri phokep pute sir namdun ko na tangka pen lake ante sir. Ai, ari, lahai alam latum kosonsi kachinilo jo. Lama, namne bang lam nangthan taplo, nephan nanglang sele atum dopik le bang nangthan tap are lo. Sir, ante nangli kipu ke ili Karbi jan chinghon nangji pute. Oh, chinghon nangpo, kenangsot lo lake. Ente kopi apotlo sir, nangli ke election haidetlo, itum aphan nanglangle ti ke sir. Ahok lo sir, lapen nangliphan ta election aphrang nangtheklong chotchot titi. Election haidetlo te nangliphan ke nangtheklongle pin titi, chonghoi lo sir lake. Lalo ti komarli, lahai ne kechokche apot kachepaklamji aphansi non ephoi nangpahai thunoi pulo nephan. Non ephoi ta nangpahaidet aphi lote sir, nangli ke ningkan ko-an aphi lo nelitum arong ke vangthupo ke sir. La ante koni, election kehai lote irui aphi lote nangtum arong vangphitpo diko. Kopi akam lo sir kevangpo ke? Kopi akam alang mati komarli, tovar nangsemar pipo neke. Tang ho, jangja jubuhu, tovar nangsemar pipo tang ho. Chokpo sir, la tovar ajoine pen ke batai batai nangpalure nangnelo sir. Anuttin atum le vang ta lasonlo, nangpadok oi oi papahaidetpo, atovar abang semar mele semar me titi ke. Ei, kalang lo sir, lasi tovar alam ke nangpalu nangnelo sir. Anut kaprek aphan palu damlo, itum aphan ke ason kaprek abang nangpalu nangpalu ite. Ahok lo sir, ha nephu atum ariso ahut pen lo tho ladak tovar mesen nanglepo pu kachechak renti tekang ke. Non ke nephu nephi atum ke sir kekri pen thi-et anta non anta tovar ke nanglele lang sir yo. Lalo sir, lasi nelitum aphan ke tovar alam ke nangpalu bor-i nangnelo sir. Ei, ako nelitum ke lahai atovar kaheno ke avelo sir. Netum theke ave thu-ong theke arnisi pen ephoi ke lahai atovar kaheno ahulik along jangje tik. Lapen lahai atovar along le aduk ingnim longle tik theke arni theke padam masi thekthe sir netum ke. Oh, lasi tovar alam pen ke anut kaprek aphan palu dam-ik non sir. Nelitum ke lulelo la tovar alam pen lok theke. Ba, komarli ante neta, tovar ahut ta semar bomlo ke konte. Bang ahin ke semar bomlo ti sir, netum ahin si semar medetlo. Diphu Dongka je pa develop re chot ke chokche sir. Hei, komarli nangtum hong tete te bon, Vothatlangso ahin ta ne tovar nangsemar bomlo ke ante. Eh, atovar kesemar si town committee area an semar chot he sir. Ei, town area an semar chot, bang Lengri an nangbengpo. Ei, lapu Lengri apar, Digisir, Amtereng lapen Pu Chinthong adam atovar ke non ta hulik thepikpik lang sir. Ladak pen langdam bonde sir, nanglitum aphan ke la town committee area amonit atum si vote nangpichot ateng lo ba sir. Ei, lapen lapu nelitum Digisir, Amtereng, Langsang lapen lapu Chinthong alum asor ke avote avedet ateng lo ba sir. Dolo tiko, dolo. Ente kopi apotlo sir, nelitum ahin ke nangpadevelop ledet ke ho. Nelitum ahin ke non ta gari motor lele apirthe ta dolang sir. To, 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 lahai ke langpon bom semar pon bomlo nangkok. Lahai atovar haihui ke pajo pajo pen semar lapu ne ho. Lapen ke pini ta nangtum ladak meeting along vang nak ne ke. Nangtum aphan ne nangri angse nangpadam long vangve. Eh, kopisi nanglo tu pasar ho, Serang Kleng ma bima ho. Serang Kleng an ke kali, ne nangtum aphan pe-um pen musuri nanglodunpo. Chokpo sir, lape bo phek pen musuri pen lok nangpadok nanglo sir. Laso chikrak thang musuri pen kang-arpher ape ke netum ta harchera chedun chot tame chonam un sir. La-an chot ta kali lang te komarli. Nephan pen neng nangpahai noi. Hemprek ta ne nangvanpipo ho. Ente sir lamo Hemprek longlo pote kopi penlo sir nangchongthum nangpo. Jamborong ma mate ingtonglo sir chevan nangpo. Kalanglo sir, ahemprek nangkelong ahut jongsi ahemprek abang ardi klui pote kevan-iji aphan motor chevan-ik ba sir. Ne ke mathathelo sir, ahemprek le nangpinoi ho, ahemprek le ardi klui sitame ne ke mathathe, nepo Tata Mobile do, Tata Mobile pen nangthum ba sir. Ai komarli, Hemprek kelong ke ai nutnut e long wong wong-ik kali tiko angton long rapet pu. Hemprek ke inutnut aphan le pichom chom-ik kalilo, angton aphan pi rapet po, ako lake chethak chethak nanglo ke long rapet po, do-i rapet nangpo. Ente sir, kopi apotsi la ahemprek kehang aparty atum ta ong re ma sir. Kalanglo sir, ahemprek kehang aparty atum ke ong ong masi netum ke inutnut long re pi bon pulo sir. Lason kali tiko marli, ne nang angton ta long rapet po Hemprek ke ho, nangpahai le nangpahai no. Ei, chodak po ke sir, la batai batai la Hemprek alam nangpachobai re no sir. Nanglitum la election nanglepo pulote, laso Hemprek alam pen nangtum un-an vote ingsip-ipo. Ei, anta mo haidetlo te, Lok Sabha, Rajya Sabha along ke mek-i dunpo. Nanglitum jongsi la-an mek-i pote hadak an dun nangnelo ke, nangtum hem le mek jangjo chok ke. Kipuji ke, Hemprek hangdunpo puji. Sita mo hadak le dunrok lote kamek-i dun an chonalo. Lapu kali te komarli ho, lamsam pen chethan joi nang ho, lapu kali ho. Lapu kali kam kali, non ma damoi, kalite nangli motor akong telong nanghek pidun lari. Ai, lahai osomar atum abang si kebijong jo, sedeng kakuk kat batik lo lahu. Ei, driver hala motor ulai noko. Kajuilo alang tang por ke. Kali komarli, la Hemprek alam pen ke pachobai nangne mati komarli. Lalo, alanglitum ta kaheno ret ke kalilo. Development ke vanbomlo Karbi Anglong ta. Bonsitame la Hemprek alam pen lok nangpachobai ver nangnelo mati. Kalanglo, lapen ke la, a political party atum le ke-ong. Kipu ke ili Karbi atum an ke ning isi dovet nang pui, sita kali. Lason abang Congress, BJP, ASDC, KSA, ai kopi pilo ne dopikji. La meeting along haihui kipuji ke Karbi hijan kachinghon nangji puji. Anta alang methang atum amatsi office arlo kacheteng kacharbu ligi ke. Ahok lo, kopi akachinghon rong lo ma lason ke. Ahok lo komarli, lake thekhere atum si chotorko rongrang pute koson lang mati. Pomat lo komarli neke, nening ke kang-ong aning chirlap lo. Kopilo kangnek re. Bo, neli konang ta, jat le cheplang oi la nangpok eson ke nangchotene un-e di. Hei, ke, epok le chotene un khai lang mang ta. Dau da, senar hem kulat da, aning chirong ko, dau. Da, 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 chodam nang ho da. Ei, ko nangkhok ong nangpok chinghor lun cholo nang ke. Nang ta kechokang tu nang kroi jangjir lo boleng kethan dang he.